Dwi'n rheolwr goffostredig mewn cartre plant ar Ynys Môn. Maen nhw'n galw nhw'n small group homes, so cartrefi clud di enw nhw. So mae gennym ni 4 ar yr Ynys ar y funud. Da ni'n agor 2 arall blwyddyn nesaf a 1 arall blwyddyn wedyn. So y targed ydy cael 7 small group home ar yr Ynys. A wedyn dwi'n rheoli un o'r tai yna. Y llwybr nes i gwblhau oedd lefel 4 mewn Leadership and Management i Health and Social Care. Y rheswm nes i wneud hynna oeddwn ni angen neud o i fod yn registered hefo CIW a Social Care Wales. Dwi hefyd yn trauma-informed practitioner, felly efo'r 2 yna dwi'n gallu rheoli cartre plant. Dwi wedi defnyddio'r Gymraeg yn y Prentisiaeth achos bod fi'n defnyddio'r Gymraeg lot yn gwaith. Pan oedden ni yn gwneud y cwrs, oedd yna un unit amdan sut da ni'n defnyddio'r Gymraeg yn y gwaith. A pan da chi'n gweithio mewn gofal, gallu siarad Cymraeg yn rhoi yr cyfle i chi cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg, so yr active offer, fel bod pobl yn gallu derbyn gwasanaeth yn y iaith maen nhw'n ei ddewis. Targed cartref clud oedd i ddod â plant lleol oedd wedi cael ei lleoli allan o'r sir yn ôl i Ynys Môn, fel bod nhw'n gallu derbyn gwasanaeth yn y Gymraeg, fel bod hynna yn cyfarfod anghenion iaith nhw ac anghenion diwylliannol nhw hefyd. Dwi'n gallu cynnig gwasanaeth i'r plant yn Gymraeg a hefyd cyfathrebu efo teulu y plant hefyd. Dwi'n meddwl mae Cymraeg yn iaith brydferth a pam fysa rhywun ddim eisiau dysgu fo. Dwi'n meddwl dio byth rhyw hwyr i ddysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl mae o yn advantage os da chi'n gweithio yng Nghymru i fod yn dwyieithog. Yn enwedig, da chi'n bod mewn rhywle fel Cyngor Sir Ynys Môn, mae yna lot o opportunities yna i dysgu Cymraeg. So, da chi'n bod, da ni'n gallu cymryd pobl Saesneg ar a dysgu Cymraeg iddyn nhw. So, da chi'n bod, dwi'n meddwl, go for it os da chi'n bod dysgu Cymraeg.